Гьуьрметлу тамашачияр, алай йисан 19 лагьай мартдиз Абдул Саидован тӀварунихъ галай Эминхуьруьн юкьван школада школайра кӀелзавай аялрин арада олимпиада кьиле фена. Олимпиада тешкилнавай тир республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдини» Мергьеметлувилин Леккин фондуни, Сулейман-Стальский райондин администрациядин ва Дагъустан Республикадин милли политикадин министерстводин куьмекдалди. Алай йисуз и олимпиадада иштиракна 45 аялди. Лагьана кӀанда, и олимпиададиз чи Кьиблепатан Дагъустандин саки вири районрай ва Дербент, Дагъустандин Огни шегьеррайни 10-лай кьулухъ кӀелзавай аялар атанва. И олимпиада алай йисуз кьиле фенвайди я пуд лагьай сеферда. Виликан йисарив гекъигайла, алай йисуз и гъалибчи аялриз гузвай пулдин кьадарни артухарнава, приздин чкаяр тайинарнава 10 чка. Мисал яз, сад лагьай чка кьур аялдиз 30 агъзур манат пул гана. Гьа икӀ 10 аялди къачуна пулдин призар. Аялар гьазурай муаллимризни ганва 5-5 агъзур манат пулар. Мярекатда иштиракна Дагъустан Республикадин милли политикадин министерстводин векилри, кьиле Энрик Муслимов аваз министр, Сулейман-Стальский райондин кьил Саид Мусинович Темирханов аваз администрациядин жавабдар работникри, «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов кьиле аваз атанвай са шумуд кас гьа редакциядин журналистарни. Лагьана кӀанда хьи, мярекат лап хъсан тешкиллувал аваз кьиле фена. Эминхуьруьн юкьван школади, кьиле Рагьман Османов аваз школадин директор, хъсандиз мугьманар кьабулна, хъсандиз гьабур рекье хтуна. Гила чна куь фикирдиз гьа олимпиададай гьазурнавай видеоматериал гъизва. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу иштиракчияр! Къе чи Эминхуьруьн юкьван школада физва чӀехи тир мярекат. Кьиблепатан Дагъустандин школайра кӀелизвай, 10-лагьай классда кӀелизвай аялрин арада лезги чӀалай физва олимпиада. Чи школада къе и олимпиада тухун паталди, олимпиада ни тухузвайди лагьайтӀа, благотворительный фонд «Лекки» и «Лезги газет». Конечно, поддержку язва чи администрация муниципального района Сулейман-Стальский район, районное управление образования чи. И мярекат, гьуьрметлу юлдашар, сад лагьай сефер туш чи школада физвайди, има пуд лагьай сефер физва. Чаз определённый тежриба хьанва, ва атанвай мугьманар чаз са пай чизвай ксар я, особенно чи и столдихъ квез аквазвай инсанар, атанвай представителар фонд «Лекки», «Лезги газетдин» и так далее. Исятда вири кабинетар, температурный режим, оборудование классов, фойе, школьный территория, вири гьазур я, чун гьазур хьанвай кӀвалахиз. Вучиз лагьайтӀа атанвай юлдашриз къулай шартӀар тешкилун паталди. Ва мад чи коллектив къе атана школада ава, куь патав гва, квез гьихьтин вуч герек хьайитӀани чун гьазур я, куь кьиле акъвазиз ва кьилиз акъудиз куь гьихьтин вуч герекзаватӀани. Буюр, азиз мугьманар, куьн атунал чаз шад я, квез чи багьа инсанар, мектебдин рак ачух я. Чи мектебдин сергьятда гуьруьш кьунай я чун шад, хайи чӀални къуватда хьунухь я хьи чи мурад. Гъуламгерек Ибрагьимова. Дидедин чӀал. Заз багьа я гьар са инсан, кӀандач рикӀе ицягъиз. Бес вучда сад хьана илан, атайла саз элягъиз. Квез я ам зи, кӀандач заз чӀал, зи вилериз гьич такурай. лугьуз туна лутудихъал. ЭгечӀайла вуч авурай? Агъзур багьна кьазва вичи хайи чӀал чир тавун патал. Баде урус, диде дарги, дах я лезги, квез я зи чӀал. Ихьтин тегьер багьнаяр гваз, куь жезва куьн руьгьдиз ажуз? Мягьтел я зун и гьал акваз, кутамир кьил кардик ферсуз. ЧӀал диде я, чӀал я ватан, сесни я ам хайи чилин. Къиямат къуз чӀал я дарман, гуьгьуьл къачур кайи рикӀин. За лугьузва, тахьуй гьич сад хайи чӀалан ван-сес такӀан, пака халкьни гуда маса, са душмандин хциз вакӀан. ЧӀал хвейида, халкьни хуьда, чи бубайрин мисал я хьи. Хайи чӀални халкь техвейди кицӀелайни усал я хьи. Пака душман жеда хъуьрез, чӀал течирдаз жедач гьуьрмет. Хайи чилел лацу пехърез ухшар хьана гуда лянет. Чан зи бала, лугьудай ван, мад гьинай, лагь, вич атурай? Дидедин чӀал такӀан инсан и дуьньядал гьич тахьурай. Сагърай, балаяр, агалкьунар хьурай квехъ мадни. Сифте нубатда заз СтӀал Сулейманан райондин Эминхуьруьн юкьван мектебдин руководстводиз, кьиле Рагьман муаллим аваз ва адаз куьмекар гузвай вири муаллимрин дестедиз сагърай лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьайди, чна и кӀвалах гъиле кьуна карда чаз чпелай алакьдай вири куьмекар ганвай СтӀал Сулейманан райондин администрациядиз сагърай лугьуз кӀанзава, кьиле райондин кьил Саид Мусинович аваз. Сагърай лугьуз кӀанзава къе и мярекатдиз атанвай вири аялризни, гьабурун муаллимризни, диде-бубайризни. Къе Эминхуьре лезги чилел гьакъикъатдани лезги чӀалан чӀехи сувар кьиле физва. Вучиз лагьайтӀа, куьн зи чӀалахъ хьухь, Дагъустанда мад са райондани, я аваррин, я даргирин, я къумукьрин ихьтин дережада аваз чӀалаз талукьарна ихьтин мярекат тухузвай туш. И рекьяй чна виридаз чешне къачуз. Чи мурад-метлебни я амай миллетрин чӀалай чешне къачун. Мисал яз, зун Лезги газетдин редактор яз, заз муькуь чӀалара акъатзавай газетрин редактор гагь-гагь лугьуда, квев агакьдач лугьуда, куьне тухузвай кӀвалахар чалай тухуз жедач, хиве кьаз ман ксари. За лугьузва, къаст эциг, вилик макьсад хьайила, вири жедайди, иншаллагь, алакьдай куьмекар чнани гузва. Яни чи мурад-метлеб я Дагъустандин вири халкьарин чӀалар вилик фин, вучиз лагьайтӀа чун са муг я, са кьеб я, саналай ватанэгьлияр я, чна икӀ сад-сад паюнар авай туш арада. Ахпа квез виридаз чизва, пуд лагьай сеферда кьиле тухузва. ЦӀи Жамиль муаллим, шумуд аял хьанва чаз атанвайбур? 45 аял. Ну, уже 11 зур я, чна 10-аз лагьанвай тир, шаз 52 аял ава, мисал, мумкин я 10 лагьай классра бязи мектебра тӀимил хьун, заз чидайвал, бязи мектебра 10 лагьай классар са-са классар ава лугьузва. Я, я, я. Гьахьтин, мумкин я гьа кар себеб яз. Гьар гьикӀ ятӀани, чна Аллагьди гайитӀа и мярекат тухуда, авайвал лугьузва, Аллагьдин виликни жаваб гана кӀанзавайди, жуван намусдин виликни жаваб гана кӀанзавайди я. Накь къе иниз къведайлани чир-хчирри зенгер авурбур ава, чпин аялрин данныяр вегьенвайбурни ава, ихьтин-ихьтин аялдиз жедай куьмек ая лугьуз. Гьабурузни лагьана, квезни лугьузва, вучиз лагьайтӀа кьилел Аллагь алайди я, са хала-хатурвални, са мукьва-кьиливални, са чир-хчирвални авай туш, аялри гьикӀ кхьейитӀа, гьа къайдада къимет гузва. Гъалиб хьайи аялдин чка къачуна хьиз, ам зи чир-хчирдин ам тирла масадаз гун, амма итимсузвал я, дуьз кӀвалах туш. Манани квахьзава чна тухузвай олимпиададин кьилин макьсад квахьзава. Мисал яз, сад лагьай сефердин тухвайла олимпиада Филерин хуьряй, Мегьарамдхуьруьн райондин, Пелижат Мисриханова лугьудай са руш ава, кьвед лагьай чка кьунвайди, эгер зун гъалатӀ жезвачтӀа. ЦӀи чна Махачкъалада конкурс тухвана лезги чӀал чирзавай студентрин арада. Гьа руша гьанани иштиракнава, гьадан гьана пуд лагьай чка кьуна гъалибчи хьана. Им лагьай гаф я, иниз къвезвай аялрин арада авайбур хайи чӀал кӀанзавай, чпин гележегдин уьмуьр филологиядин пешекарвилихъ галаз алакъалу ийиз кӀанзавайбур я. Чи макьсадни гьахьтинбур куь арадай сечмебур винел акъудна, чалай алакьдай куьмекар гана. Мисал яз, эгер аваз хьайитӀа гьахьтинбур филологиядин факультет, Дагъустандин филология, педуниверситетдани, ДГУ-дани, Лезги газетдихъ галаз, Леки фондунихъ галаз алакъа хвена, чна куьмек гуда, вучиз лагьайтӀа гьабурун деканар, гьа ректорар вузрин, гьабур чеб цӀигел муьгьтеж я хайи чӀалар чизвай студентар атунихъ. Са харжи, са затӀни авачиз, пулсуздаказ чна куьмек гуда, эгер гьахьтин аялар аваз хьайитӀа филологиядин факультет хкяда. Ахпа идалай къецяй мярекат вич гьикӀ къайда кьиле фида лагьайтӀа, сятни зур вахт гузва, сятни зур вахт гузва, ма Рагьман муаллимди лагьана гьикӀ жедатӀа, аялри кӀвалахар кхьизвай вахтунда Руслан стхади, Леки фондунин векил я ма, гьада атанвай мугьманриз, муаллимриз пуд лагьай мертебада лезги намусдиз талукь тир презентация кьиле тухуда, ихьтин ачух тарсунин къайдада, гзаф менфятлу презентация хьана зун килигна адаз, гьам гьатта мектебрин кардик кутур жеда, Руслан стха, чи аялриз, чи муаллимриз куьмек жедайвал гьа карда. Ахпа къимет гузвайбур олимпиададин иштиракчийрин кӀвалахриз къецепатан са муаллимни кутунвач, са касни кутунвач, кьве кас Лезги газетдай, зунни Куругъли стха, кьве касни Леки фондунай, Раиса вахни Садикь стха. Чна кьуд гузвайди я ма, яни чун икӀ урусри лагьайвал независимый экспертар я, ихьтин садан таъсирдик акатзавайбур туш. Гьи къайдада жезватӀа, гьа къайдада за квез виридаз гаф гуз. Адалайни къецяй бязи муаллимри хабар кьазва, олимпиада кьвалтӀадалай кьулухъ кӀвалахрихъ галаз таниш жедай ихтияр авани. Эхь, авазва гьахьтин ихтияр, эгер са муаллимдиз вичин аял гьикӀ кхьенватӀа килигиз кӀанзаваз хьайитӀа, ина чуьнуьхзавай са затӀни авай туш, анжах са тӀалабун ава, работадиз килигайла гьа инал килигна гьа чав вахкун, вучиз лагьайтӀа чна абур кӀвалахал хутахна хьи, чи гьахъ гьисабар жуьреба-жуьре ихьтин процедураяр, серенжемар ава, гьабур чаз вижехъ къвезва, куьне квехъ галаз хутахмир. Ахпа, Руслан стха, заз ваз гаф гуз кӀанзава, и вуна гьазурнавай программада аялри гьи къайдада вуч ийидатӀа. Салам алейкум квез виридаз, Аллагьди хьурай, куьн атуй, рагъ атуй, къе рикӀивайни рагъни къецел атанва. Ахпа и вуна лагьай гафар патал тешкилатдиз, ахпа Рагьман муаллимдиз, ахпа муькуь вири атанвай векилриз, ахпа квез виридаз, мугьманар, куьн вири атуй, рагъ атуй, шад я куьн вири акваз къенин мярекатдал, тикрар ийизвач, дерин рагъ. Ахпа и вуна лагьай гафар патал за ина кхьенва, вуна чӀехи пай вири гафар лагьанва. Ахпа аялриз виридаз ихьтин тӀалабун ава, аялар, телефонар, ахпа исятда авай цӀийи жуьре, телефонриз ухшар авай жуьре сятар, гьа гьабур са затӀни гвач, абур вири тун кӀанзава куьне, физвай чӀавуз кхьиз, шпаргалка яни гьич герек авач, вучиз лагьайтӀа эгер чаз акун хьайитӀа сад гъиле аваз гьа гьам гахчузва, куьн дуьз гъавурда акьахь. Виридан юкьва гьахъ акъажунар хьана кӀанзава гьа рекье. Са аялди месела кази кутазва шпаргалкаяр, сада кутаз, ам гьахъ патал жезвач а карни. Илюкмаз гьи кар. Ахпа инал квез аквазва ихьтин иер баннерар, алатай йисар месела гьи кӀвалахни авачир, къвердавай гурлу жезва мярекат. Низ кӀанзаватӀа ни ихьтин иер баннерзал шикилар квев ягъиз жезва. Къенин мярекатдин мана гьа са гафаралди лагьайтӀа жезва, гьана кхьенва, чӀал амай кьван са халкь я чун. Хъсан кьулухъ Саид Кьуьчхуьран хуьрни гала. Вот, квевай гьа инал куь шикилар ягъиз жезва. Фу, а тӀуьнар патал Рагьман муаллимди гьа ихтилатарни вири авуна. Ахпа мадни виридалай важиб ихьтин амун лугьуз кӀанзава квез, и мярекат пуд йис я лагьайвал къе Рагьман муаллимдин тикрар хъувурвал Мегьамед стхадини, анжах йис-йисандавай чна къвердавай гурлувал ийизва. Яни гузвай такьатра кьадарарни, шаз месела сад лагьай чкадиз 25 агъзур тиртӀа, къе и суну чна такьатра кьадарни 30 агъзур хъувунва. Эхиримжи чкадиз шаз месела 2000 тиртӀа, и суну 5000 авунва. Шаз месела муаллимриз пуд агъзурар вад сифте муаллимдиз, муькуь муаллимризни, адаз вад муькуь муаллимдизни пуд агъзурар, кьве агъзурар тиртӀа, и суну муаллимриз виридаз вад агъзурар гузвайвал авунва. Яни исятда авай инфляциядилай сунар уьлуьк фенва чун гьа рекьерни. Ахпа мадни лап ихьтин важиб суал гьам куьне, муаллимри куьнени, ахпа аялар квез вахар, бицӀи стхаяр абур ава, виридав агакьар хъия, куь бицӀи вахарив, аялрив. Тек са 10 лагьай классра арази гьар йиса гьиле гьи олимпиада кьиле тухузвайвал Аллагьди куьмекзава. Чаз гьикьван куьн желб хьайитӀа гьи лезги чӀалал куь аялар абур, гьакьван хъсан я, вучиз лагьайтӀа инал аялди шиир лагьана лап цак акъатна жуван бедендиз. ЧӀал хуьзвай инсанди жуван халкьни хуьзвайди, халкь хуьзвай инсанди жуван диде-бубани хуьзвайди. Гьахьтин инсанди патав гъурбатдик хьайила жуван лезги халкь гьанани хуьзвайди. ГьакӀ хьайила къе гьи чӀалунлай гьа кӀвалахар вири эгечӀзавайди. ЧӀал авачиртӀа чаз кӀватӀ хьана манани авачир. Заз татарвийрихъ галаз, немцерихъ галаз, нихъ галаз хьайитӀани фена кӀватӀ жезвай, заз къайгъу авачир а кӀвалах. Чун са чӀалу хуьзвайвиляй са халкьди чун къе гьихьтин мярекатар. Гьихьтин мярекатар генани гурлу хьуй, мягькем хьуй. Ва мадни и важиб суалдин лап векъидикай фикир це мад лугьун авуна гьа кӀвалах. Генани гьа карзани хълагьзава. Исятда филолог муаллимарни кьетӀ я, чвез чизва исятда гьукуматдин къвезвай гьа рекьиз фикир гузва. ГьакӀ хьайила филологический рекье, Мегьамед стхади лагьайвал, жезмай кьадар фикир це, желб ая куь фикирар гьа рекье кӀвалахуник фин патал. Адалай гъейри Лезги газет ава, гьанизни къвез-къвез инсанар кӀан жезва квезни кӀвалахзавай. ГьакӀ хьайила рекьерни, пешеярни гзаф ава. Исятда вири физва юридический, экономический, гьакӀ кьилел чар хьайила гьана ам руг ацукьиз физва. А ина рикӀивайни кӀел чирвал къачун, фен месэла къачур чирвал, вун рикӀивайни халкьдизни хийир гъизва, аялризни чирвилер гузва, вавай вилик физ жезва. ГьакӀ хьайила рикӀин сидкьидай диде-бубайриз, ахпа муаллимриз, аялриз, квез рикӀин сидкьидай гьахьтин фикир ава, куь фикирар гьа рекье желб ая, филологический рекье жуван хайи чӀалан патай муаллимвал хьун патазни, гьахьтин рекьериз фикир гун патал. Мад за ахьтин гафар, мад ам хъийизвач, лагьай гафар вири лагьанва, Аллагьди хуьй куьн, виридаз квез еке агалкьунар хьуй, тек са вилик. Чун агакь, эгер мад акьада, сятдин 11-да. Рази я вири? Всё. Куьрелди, сад лагьайди язва чаз титульный лист. Фамилиялай чкӀуда куь фамилия, тӀвар, буба тӀвар, отчество, мисал, Азизов Мегьамед Садикьович. Ахпа хуьр, шегьер. Шегьерда атанвайди шегьер кхьизва, хуьряй атанвайди ятӀа хуьрни и район къалурна. Мисал яз, Ахцегьрин райондин Кьалукрин школа ятӀа, Кьалукрин хуьр, Ахцегь район. Или КӀирийрин хуьр, Кьурагь район. Хуьрни район. И кӀаникай муаллимдин тӀварни фамилия. Обязательно кхьихь, вучиз лагьайтӀа дипломрани чун кхьена кӀанзавайди я. Квез лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимар вуж ятӀа, гьа муаллимрин тӀварар. И месэладин куьн гъавурда кьуна. Ахпа кьвед лагьай чара ахъаял чаз къвезва чӀалай тестер. Сад лагьайди сложное сочинённое предложение къалура, гьабурукай дуьз вариант гьим ятӀа, тестер гьакӀ ийиз, кӀанда галочка эциг дуьз жавабдал, кӀанда, мисал яз, сад лагьайдан, амма дуьз жаваб, мисал яз, А яз хьайитӀа, гьадал я галочка эциг, я гьам кавычка, то есть кругда, я халкьада, я тахьайтӀа кӀаникай цӀар чӀугур, квез гьи къайдада кӀватӀун, эхир гьа кьудакай са вариант гьим дуьз ятӀа, гьам куьне къейд ая. Кьвед лагьайди, табийвилин союздал алакъалу хьанвай сложное сочинённое предложение, абур за кӀелдач, квез гъавурда акьван суалар хьайитӀа, куьне завай хабар кьада. Кьуд лагьайди, вад лагьайди чӀалар, ахпа вад лагьайди куьне фикир цена, чаз са шумуд ама ЕГЭ-дин къайдадин я. А, В, В, Г. ФатӀимат Османова. ЧӀурмир зи чӀал. Къуватлу я зи хайи чӀал, гьелбетда, гьи патахъ зун фейитӀани куьмекда. Зун чӀал галаз атайди я дуьньядиз, къекъвез кӀандач заз хайи чӀал галачиз. Гекъигнава за чӀал хайи дидедив, заз дидеди гайи шуьрбет некӀедив. РикӀин къене чка гана хуьда за, аксибурун мецин мензил гуьда за. ЧӀал паталди гьатзава зун гьуьжетда, къуват чанда амай кьван за гьуьрметда. РикӀел хкиз Гьажи Давуд, Эминни, кутадач за зи чӀалак са тахсирни. Лезги чӀалал гудай чӀавуз саламни, агъузна юкь ийиз кӀанда икрамни. Герек къвезвач лагьай чӀавуз лезги чӀал, гьа гафуни зи ивидал гъизва зал. ЧӀал пайдах я амукьзавай гъилера, къадир аваз хуьх гьар сада кӀвалера. Хайи чӀалаз вафалу хьухь, лезгияр, несилризни чешнелу хьухь, лезгияр. Лезги чӀала гзаф ава нугъатар, тӀалабзава хуьх чи чӀалан сергьятар. ЧӀурмир зи чӀал, чи бубайрин аманат, чан эцигда за зи чӀал хуьз саламат. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине, лезгинских гор храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гъурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспий яра, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьар ахвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекьер. ЦӀикӀаш хьана вилиз цавуз, угузавай гужлу лекьер. Пак Шалбуздагъ, Каспий яра, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. ярам, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чил я, вахт атайла закай са кьван. Акъ Шалбуздагъ, Каспий ярам, Самур, Шагьдагъ, сувар ярам. Гьикьван чил заз багьа язва, куьрцӀи гел яз йисар физва. Гьикьван чил заз багьа язва, куьрцӀи гел яз йисар физва. КуьрцӀи гел яз йисар физва. Музыка Мегьамед Гьуьсейнова я, Хайи чил, баркалла. 2016 лагьай йисуз фонд Леки аразал гъазва са, чун са кьуд-вад стха тир ихьтин, кьилди-кьилди гьакӀ гьар сада рикӀ хьана жуван хуьре, жуван ватанзал, маканзал ихьтин регьимлу крариз фикир гузвай стхайриз чун ацукьна Москвази, санал-санал фарни за арази, чи кьилиз виридан сад лагьана икӀ фикир атай хьти, ша чна лагьана, тек са хуьрерал жуван хайибурал акъваз тавуна, жезмай кьадар вири халкьдин гелеру, жергейру хьун патал жи халкь икӀ агудзавай жуьре мярекат хьти, регьимлу кӀвалахра, ихьтин призма хьти агудзавай халкь, гьахьтин са фонд аразал гъин лагьана, гьахьтин са фикир къейд авур тир. Тафават фонддин вири маса фондрилай, Аллагь рази хьуй виридалай, вирида алакьзавайвал чпелай ийизва. Пара фондар икӀ кьилди инсандин тӀварцӀихъ галай фондар я, ийизвай регьимлу кӀвалахар. Фонд Леки, за къе муаллимарни вири кӀватӀ хьана чна ихтилатар авур чӀавуз, фонд Леки сифтени-сифтедан девиз язва халкь патал. Яни халкьдин патай халкь патал. Иштиракчияр язва, чун агучӀур вад стха туш исятда къенин къалди хьанва, аразал атанва, 150 ихьтин активистар хьти, а датӀана гьар вацра такьатар чпин жибинар чара ийизвай гьихьтин регьимлу кӀвалахриз фикир гузвай стхаяр, активистар са 30 йисандив агакьнава. Чаз кьилди жуван WhatsApp-ди кӀватӀална авазва, гьар вацра стхази жуван коммунальныйдай гузвай хьти, тахьайтӀа гьатӀа улакь ТО ийизвай хьти, бензин цазвай хьти улакьдиз, гьа и регьимлу крариз фикир гуз чара ийизвай чпин жибинай такьатар. Гьа и такьатра гьунаралди пара крар къенин къалди фонд Лекиз ийизвай крар аразал гъизвайза. Адалай гъейри халкь патал лугьуз кӀанзавай чкадал заз генани гегьеншариз кӀанзава и фикир. Жи идаради къуллугъар лагьайтӀа, куь чӀехиз гьим я, квез ам гьим я, квез, абур вири формальный суалар. Жи идарадин чӀехибур халкь я сифтени-сифте. Чаз жи чкадал регьбер стха, жи Закир я, гьам жи уьлни я, жи чини я, жи кьилни я, гьа дурум гузва гьа кӀвалахзавай Закир, къарагъ хьана вуна килигай амрай. Анжах чпизни кӀвалах пара хъсан чизвайза, чаз жи, гьам жи чин векил. Ада сифтени-сифте жи виридан чун лукӀар я сифтени-сифте. Яни Аллагьди лукӀарлайни, жуван халкьди лукӀарни жи къаст гьам я хьи, тек са жи халкь агудун гьихьтин регьимлу кӀвалахра. ГьакӀ хьайила Аллагьди хуьрай куьн вири. КӀеве амайбурни жи вилик фирай, я Аллагь, чун вири себеб яз гьа. Вучиз лагьайтӀа Аллагьдин къейдзавай гьар са инсанар садаз такьат пара ава, садаз тӀимил ава, садаз алакьун пара ава, садаз. Та мад сеферда виридаз салам алейкум. Гъил къачун тӀалабзава са тӀимил кьван энгел хьана чи кӀвалах, а кардин жуьреба-жуьре себебар ава, чун гатун исятда цусадаз авуна, ахпа кӀвалахризни къимет гун, алава дестек хгун, акъажунар, ибур вири фикирда кьуна икӀ хьана. Ну, шукур Аллагьдиз, вири кӀвалахар чна акьалтӀарнава, гъалибчияр тайинарнава. Гъалибчийрин тебрикдалди, гьабурук савкьватар вахкудалди, къе заз чи мярекатдиз атанвай гьуьрметлу мугьманрин тӀварар кьаз кӀанзава. Сифтегьан за абурун виридан тӀварар кьада, тӀварар кьун туна амукьайбур хьайитӀа, завай гъил къачун тӀалабзава, вучиз лагьайтӀа залда вири вучна заз аквазвач. Ахпа чна са кьве касдиз гафни гуда. Къе чи мярекатда иштиракзава СтӀал Сулейманан райондин кьил Саид Мусиновича, Дагъустандин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министр Энрик Селимовича, ахпа чи гьуьрметлу стха Альфред стха, тӀвар зи рикӀел аламач. Ва фамилия фикирда амач. Альфред стхадин бинеяр яз Кьурагь райондин КьепӀирин хуьряй Леги фондуникни пай кутазвай стха я, ада кӀвалахзава алай вахтунда чи телевидениедихъ галаз, радиодихъ галаз санал къачурла, электронный СМИ-рин къурулушда, кар къуллугъдал. Ахпа дуьньядиз машгьур боксёр, спортсмен, чи халкьдин дамах, даях Гьабиб стха Аллагьвердиев. «Вахтар ва инсанар» передача кьиле тухузвай чи гъвечӀи стха Владик Батманов, квез чизва вирида. Ахпа Гьуьсейн муаллим иштиракзава къе чи мярекатда, СтӀал Сулейманан райондин образованидин управлениедин начальник. Машгьур журналист, жемятдин векил Альберт Эседов ава къе чи мярекатда, филологиядин илимрин кандидатни я. «Умельцы Кавказа» лугьуз ихьтин вири уьлкведиз машгьур хьайи карханадин регьбер фияви Герман Мамедьяров. Ахпа чи къвалав гъвечӀи стха, тӀвар фикирдиз хквезвач, на гъил къачун тӀалаб, Насрудин стха, Насрудин стха. Аллагь хуьрай. Махачкъалада мектебда кӀвалахзавай муаллим я, вири ихьтинра иштиракзавайди, лезги халкьдин мярекатра. Низами Абдулгьамидов, Ярагъ хуьряй. Мярекатда къе чи иштиракзава залда ацукьнавай стха, Махачкъаладин имам аш-Шафиидин тӀварунихъ галай мискӀиндин имам Жейгьун муаллим ава. Гаф патал чкадал къейд ийиз кӀанзава хьи, гьа мискӀиндин къаншарда, Аллагьди гайитӀа, лап сад кьве вацралай Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай милли медениятдин центр эцигиз гатӀундайвал я, лезги стхайрин куьмекдалди. Гила заз гаф гуз кӀанзава СтӀал Сулейманан райондин кьил Саид Мусиновичаз. Буюр, Саид Мусинович. Гьуьрметлу юлдашар, къенин мярекатдин иштиракчияр, квез заз къенин мярекат вирибуруз мубарак ийиз кӀанзава. Заз и лезги чӀал хуьнин рекьяй тухузвай кӀвалахда и чи Леги фонддин векилриз сифтени-сифте чухсагъул лугьуз кӀанзава чи вирибурун патай, куь патайни. Чна и районда Леги фонд ава, чаз маса фондар ава, гьуьрметлу инсанар ава, гзаф ихьтин чна кӀвалах тухузва, мадни алахъда чун гьа кӀвалах тухудайвал. Инал къе чи конкурсда, олимпиадада иштиракал тухванвай аялриз заз мубарак ийиз кӀанзава, гъалибчийриз сифтени-сифте. Амайбурузни заз чиз чи вири къе атанвай аялриз чӀехи агалкьунар жедайди я. Гьавиляй заз квез вирибуруз садра мад сеферда мубарак ийиз кӀанзава, квез чӀехи къуватар хьуй, мадни кӀелунин рекьяйни, квез вирибурун кӀвалера шадвилер хьуй, сагъвал квез вирибуруз хьуй. Чна мад садра за лугьузва хьи, исятда хьанвай гъалибчийриз гузвай, чи фонд Легиди туькӀуьрнавай дипломарни, маса гузвай шейэрни исятда гуда, агакьарда, квез вирибуруз сагъвал хьуй, сагърай. Сагърай, Саид Мусинович, гьакъикъатдани са декьикьа хълагьиз кӀанзава. СтӀал Сулейманан районда хайи чӀал, милли адетар, чи къанажагъдин девлет, ирс хуьн патал гьакъикъатдани еке кӀвалах кьиле тухузва. И мектебда мярекат тухуни лезги чӀалай им дуьшуьшдин кар туш, сад лагьайди, гьа крар фикирда кьуна районда кьиле тухузвай кӀвалах, кьвед лагьайдини им чи халкьдин, неинки чи халкьдин, вири Дагъустандин халкьарин эдебиятдин классик Етим Эминан тӀварунихъ галай гьадан хуьре авай мектеб я, гьа кар фикирда кьуна ина кьиле тухузва. Сагърай, Саид Мусинович. Гила гаф гуз кӀанзава чаз Дагъустандин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министр Энрик Селимович Муслимоваз. Салам алейкум, гьуьрметлу чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр, гьуьрметлу иштиракчияр. Квез къенин сувар мубарак хьуй. Им кьетӀен сувар я, вучиз лагьайтӀа сад лагьайди, къе тухузвай лезги чӀал хуьнин олимпиада, има чи гьукуматдин рекьяй тухузвай кӀвалах туш, има фонд Леки тухузва. Кьвед лагьайди, ихьтин лезги чӀалаз хаснавай, бахшнавай кӀвалах тухун, има лап хъсан кӀвалах я, има гьамиша сувар я. Чна цӀийи 100 йис Расул Гамзатован къаршиламишзава, гьадаз ихьтин гафар ава: эгер пака зи чӀал квахьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я вил агална. ГьакӀ вахтунда ихьтин кӀвалахриз, чӀал хуьнин, дидед чӀалал рахунин, амма чӀехи мана-метлеб авай кӀвалах я. Чна вирида чаз жезвай куьмек авуна кӀанда чи аялар лезги чӀалал рахун паталди. Сифтени-сифте чун кӀвале рахана кӀанда лезги чӀалал. Жуван аялдиз сифте гаф чирдайла, мама лагьана кӀанда, диде лагьана кӀанда, вах лагьана кӀанда. Ахпа школа, муаллимар и маса инсанар. Гьа кӀвалах чак хьайитӀа, чна чи чӀал хуьда. И районрин патай килигайтӀа, чи и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда и Саид Мусинович жедалди Нариман Шамсудиновича чӀехи кӀвалах тухванвайди я. Къе Саид Мусиновичани и кӀвалах давамарзава. Имам Мусинович регьбервилик кваз чӀехи кӀвалах тухузва. Квез виридаз и кӀвалахдай чухсагъул. Сифтени-сифте муаллимриз. Гьабурун зегьмет лап чӀехи я. Кьвед лагьайди, чи министерстводини чак жедай кӀвалах ийизва. Чна ахъайзава куьмекдин пулар гьа ихьтин кӀвалахриз. Исятда малум ийизва, Леки фонд за чинзачир, чи районда регистрировать авунвайди я, гьа вахтунда къе-пака чаз ихьтин 205 агъзур чи куь ихьтин, чна ихьтин малумат ийизва, квез возможность авазва иштиракна, гьам къачуна, гьа ихьтин кӀвалахар мадни рекье тухудайвал. Куь чан сагърай, рикӀ шад хьуй, гьал-сабур, инсаф авай инсанар хьуй. Но Эминхуьруьз атана, Эмина са куплет кӀел тун жедач. Етим Эмин на етимар хвеналди, ваз арха жеч весияр туналди, татуй душман зи мейитдин чиналди, яд кас атуй, са инсаф авай атуй. Инсаф авай инсанар квел гуьруьшмиш гзаф хьуй. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, гзафбур яргъарай атанва, куьне гьа кӀвалах фикирда кьуна чна, вири гьуьрметлу мугьманриз гаф гузвач инихъди. Абуру савкьватар вахкудал чпин рикӀевай гафар, чӀалар гьа чӀавуз лугьудай ихтияр ава абуруз. За чиз, бейкеф жедай кас жедач, гъавурда акьун кӀанда вахт кьиняй тавун паталди. Ахпа исятда чна яваш-явашдиз чи гъалибчийрин чкаяр малумриз эгечӀда. ЯтӀа ина ихьтин ам атанва чи Леки фондунин векилдин патай, аялриз савкьватар гудалди сифте чаз и олимпиада тухуз куьмек ганвай ксар ава, муаллимар. Гьабуруз чна гьуьрметдин грамотаяр гуз кӀанзава. Сагърай лугьузва Гьажимирзедин руш Жамилядиз. Эминхуьруьн юкьван мектебдин муаллим. Абдулкъадиран хва Тажидиназ. Эминхуьруьн юкьван мектебдин директор Салманан хва Рагьманаз. Эминхуьруьн юкьван мектебдин завуч Къарабеган руш Руминадиз. И сагърай лугьузва Мидадан руш Афиятаз. Сагърай лугьузва Межидан хва Эшрефаз. Захитрин хуьруьн юкьван мектебдин ученица, муаллим язва Шамсудин Шамов. Муаллимни галаз ученица экъечӀна кӀанзава майдандиз. Энрик Селимовичани Дагъустандин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министерстводин патайни гьам муаллимдиз, гьамни аялдиз гузва абур дипломар. ктабар. Ктабар, гьа жуьре, бар жуьре. Ктабар, вири ктабар, ибур аялриз гузвай ктабар. Им муаллимдиз такьатра кьадар, им ваз такьатра кьадар. Муаллим, Чна а аялдиз ганва лезги чӀалал Къуръандин манайрин таржумада, ахпа Азиз Алеман ктаб ава ана, Лезги газетдин 100 йисан ктаб ава, пулдин пишкеш ва дипломар. Аллагь рази хьурай, муаллим, Кьвед лагьай чка кьунва чаз Саруханова Эмилия Захидовна, СтӀал Сулейманан райондин Агъа СтӀалрин юкьван мектеб, Зумриба Садыковна муаллим. Руслан стха, пулдин савкьват жуварай ижа гьикьван гана вири элдиз чирда. Муаллимдиз вири муаллимриз гузвай 5 агъзурар я. Аялдиз гьикьван гана? Чкаяр кьурбуруз. Аялриз 6 агъзур кӀуьд лагьай чкадиз. КӀуьд лагьай чка 6 агъзур. Сагърай, Аллагь рази хьуй, муаллим. Муьжуьд лагьай чка кьунва чаз Мегьарамдхуьруьн райондин Бут-Къазмайрин хуьруьн мектебдин ученица Аливердиева Шамсиета, муаллим Фатума Букарова. И аялдиз савкьватар гун патал чна Альфред Акимовазни теклифзава сегьнедиз. Ктабар аялриз, ктабар муаллимар рикӀел хуьх, ктабар аялри вахкузвай. Муьжуьд лагьай чкадиз чна ганва 7 агъзур манат пул, муаллимдиз 5 агъзур. Ирид лагьай чка чаз кьунва СтӀал Сулейманан райондин ДаркӀуш-Къазмайрин юкьван мектебдин ученица Узденова Аминади. Муаллим язва Людмила Алибекова. Ирид лагьай чкадиз гузва чаз Садикь Гьасанов, Лекидин активист. Ирид лагьай чка кьван аялдиз гузва пулдин пишкеш яз 8 агъзур манат, муаллимдиз 5 агъзур. Ругуд лагьай чка кьунва Докъузпара райондин Усухчайрин юкьван мектебдин ученица Османова Жасминади, муаллим Альбина Асланова. Ругуд лагьай чка. Савкьватар гун патал чна теклифзава сегьнедиз Низами Абдулгьамидоваз, квез виридаз чида Мансур Чуьреев. Ругуд лагьай чка кьван аялдиз гузва пулдин пишкеш яз 10 агъзур манат. Ава, Низами муаллим. Гьуьрметлу юлдашар, пул вуч затӀ ятӀа заз акур кас я. Яни 90 лагьай йисуз банкар, затӀар арадал акъатай вахтунда, зун кьве банкунин иеси тир, сад Москвада, садни Мегьарамдхуьре. ГьакӀ хьайила заз пулар акурди. И гаф за вучиз лугьузвай, дамах авун патал ваъ, пулунал дамах жедай туш, пул, гзаф пул намусдал садрани къазанмиш жедай затӀ туш. ГьакӀ хьайи вахтунда пулар къвен ийидайди я, хъфин ийидайди я. Аялриз, зи фикирдалди, сифтени-сифте чирвал гун герек я. Са девирда зун экъечӀна Магьачкъаладиз физва лагьана, жув катна Москвадиз фейиди я. Заз диде-буба бейкефриз кӀанзавачир, абуруз зун къвалав хьана кӀанзавай инал Магьачкъалада. Зун Магьачкъаладиз физ, зун фена Москвадиз. Фена акахьна кӀелиз хтана, ахпа дидеди еке къал акъудна, вирибурун аялар лагьана, хъсан аялар я, диде-бубайри къваларик жеда, чи аял лагьана кӀамаш хьиз фена лагьана, ватӀа мекьи Урусатда, идан вуч ийидайди я, идаз фу гьатдайди яни, вуч я лугьуз хьана. За лугьузвай ихтилатар вуч я? Аялдиз эгер кӀелиз кӀанзаватӀа, куь чӀалаз килиг тийиз хьайитӀани гьабуруз ихтияр це кӀелда. Маса кӀвалахра аялри яб гун лазим я диде-бубадиз. Анжах квез кӀанзавайдалайни артух гьадаз кӀелиз кӀанзаватӀа, гьадаз гьа ихтияр це. Садрани кӀелунин виликвал амир. Лезги чӀал лагьайтӀа, има чаз авай уртах затӀ я. Чи арада Лезги чӀал амай кьван чун са халкь я. Зун къе Москва шегьердай хтана куь вилик, ачухдаказ вилерни хъуьрез, квез килигиз, рахаз акъвазнава. Лезги чӀал амачир вахтунда заз инин рехъни чир хъжедач. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, чна лезги чӀал хуьн лазим я. Лезги чӀал хуьзмай кьван чун лезгияр я. Лезги чӀал амачирла, гьайиф хьи, чун лезгияр яз амукьдач. Ну, ятӀани гила пул авачиз дуьньяда къенин юкъуз са затӀни жезвач. ГьакӀ хьайи вахтунда и 10 000 манат, лугьун къе мирес садра гьинай ятӀа. Докъузпара райондин Усухчайрин мектебдин ученица Османова Жасмина. Муаллим язва Альбина Асланова. Вахт агакьара гьа. Мад сеферда са Жасмина, ктабар абур вибур я, абур муаллимдив гахкудач. Сагърай, Низами муаллим. Низами муаллим чаз яргъал рехъ атӀана Москвадай иниз хтанвайди я, и олимпиадавай кӀвалах фикирда кьуна. И кардини зи фикирдалди ва куь фикирдални адаз чи хайи чӀал, хайи халкь гьикьван кӀанзаватӀа ва чазни гьи къайдада гьуьрметзаватӀа гьам фондуниз, гьам газетдин редакциядиз къалурзава. Сагърай куьн. Вад лагьай чка кьунва чаз СтӀал Сулейманан райондин Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван мектебдин ученица Карина Садикьиди, муаллим Эльмира Фатахова. Вад лагьай чкадин савкьватар гун патал чна теклифзава Альберт Эседоваз, филологиядин илимрин кандидат, машгьур журналист. Аялдиз гузва пулдин пишкеш 12 000 манат. Ада ктабар гьинава, аялдиз ганва, ктабар аквазвач. Кьуд лагьай чка чаз кьунва СтӀал Сулейманан райондин Эминхуьруьн юкьван мектебдин ученица Камал Гьамидовади, муаллим Жалила Жигерова. Камалаз гузва чна пулдин пишкеш 15 000 манат. 5000 Жамиле муаллимдиз. Пуд лагьай чка кьунва Мегьарамдхуьруьн райондин Хважа Къазмайрин юкьван мектебдин ученица Асланова Аминади. Муаллим язва Саида Шихрагьимова. Савкьват гуз эверзава чна Гьуьсейн муаллимдиз Шихбабаев, СтӀал Сулейманан райондин образованидин управленидин начальник. Пуд лагьай чкадиз аялдиз пулдин пишкеш 20 000 манат, муаллимдиз 5000. Ана, мубаракрай. Кьвед лагьай чка кьунва чаз Докъузпара райондин ЦӀийи Къаракуьредин юкьван мектебдин ученица Самира Шихкеримовади. Муаллим язва Суна Эюбова. Кьвед лагьай чкадин савкьватар гун патал чна теклифзава Саид Темирханов Мусиновичаз. Аялдиз гузва 25 000 манат пулдин пишкеш, муаллимдиз 5000. Мубаракрай. Так, сад лагьай чка чаз кьунва Мегьарамдхуьруьн райондин Филерин хуьруьн юкьван мектебдин ученица Кристина Велиевади. Муаллим Ханпери Султанова. Савкьватар вахкуз чаз Энрик Селимович Муслимова. Кристина зи ана ава, зи группада, кьуд группадиз пайнавай хьи. Ахпа, заз чиз, гзаф иер хатӀар авай аял я. Гьакьван ихьтин каллиграфический почерк ава, вичихъ мадни еке агалкьунар хьуй. Аллагь къаде, лезги чӀаланни ада акьалтӀай хъсан чирвилер къалурна. Къазанмишиз жезвай 80 баллдикай ада къачунва 65 балл. Квевай тӀалабзава, сад лагьай чка кьунвайбурувай тӀалабзава хъфин тавун, вучиз лагьайтӀа гъилевайбур эциг, мад савкьватар ава квез гуда. Куьне садра шикил я. Герман Мамедярова вичин патай сад лагьай чка кьунвай аялдиз гузва гапур. Вуч гапур я жуван лагь, гъиле авайди я, тахьайтӀа. Ибур зи цех са, зи гъвечӀи стхади ийизвай гапур я. Чи лезгийри ийизвай дуьз лезги гапур я, вучни размерни идан, язва специально чун лугьузва зи дишегьлийрин размер, 40 сантиметр. Им ваз кьисметда. Так, шикил я, Герман стха. Ахпа мад са савкьват ава сад лагьай чка кьунвай аялдиз. Вичин бине СтӀал Сулейманан райондин Агъа СтӀалрин хуьряй тир, Махачкъалада кӀвалахзава, амма чи Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай центрдин директордин куьмекчини я. Лезги газетдин редакциядин гьамиша вичел алакьдай куьмекар гузва, Мурад Агъакеримован са стха ава. Гьада шазни сад лагьай чка кьур аялдиз вичин патай садакьа яз къачур тир принтер. ЦӀини гьа стхади гьахьтин мергьеметлувилин лишан къалурна вичин патай, три в одном лугьузва адаз, сканерни ала адал, амани ала, копирдай шейни ала, ксерокс, и вич амани, принтерни. Гьам язва квез савкьват Мурад стхадин патай, и ихтияр гайитӀа за яд квехъ гана шикил, вучиз за адаз отчёт гана кӀанзава. Вам залан зати, муаллим. Гила и 10 гъалибчияр вуч я, 10 чка кьунвай аялар, гьабур вири чна тӀалабзава сегьнедиз экъечӀун. Шикил ягъун патал, вучиз лагьайтӀа чна газетриз, анриз акъуддайди. Гьавиляй вири первый десятка куьрелди экъечӀа сегьнедиз. Гьабур сегьнедиз экъечӀдалди заз лугьуз кӀанзава, къе чи мярекат, аялар, куьн экъечӀа. Мярекат иштиракчиди тахьана, амма руьгьдал чахъ галай са халу ава, Сардар Абил, шазни иштиракай тир, адан конкурсни тухвай тир, гьада саламдин чара кьетӀ авунва. Салам алейкум, гьуьрметлу олимпиада тешкилзавайбур ва адан иштиракчияр. Квез къенин мярекатар за рикӀин сидкьидай мубаракзава. Куьне лезги халкь чӀал хуьн патал чӀугвазвай зегьметар квахь тавурай. И сефер за авай и мярекатдик иштиракиз хьанач. Аллагьди сагъламвилер гайитӀа, мад сефер жуван чӀехи пай кутаз алахъда. Муаллимарни жюри аялрихъ галаз чин чӀурна рахун тавурай, ашкъидин гафар гзаф лугьурай. Вири иштиракчийриз зи патай Эминан хуьр ацӀай кьван саламар я. Куь акьул балугъ хьана кӀанзавай Сардар Абил. Сагърай, Сардар.